Macie żonę? Nie. Umarła. Już dawno. A wy? A na co mi mąż? Służę we dworze. Zawsze się jakiś pan znajdzie. Ubierzcie się. Co? Ubierzcie się. Nie chcę tak. Niektórych się kochałam jak wariatkę. Ale jak się tylko przywiązałam, to zaraz odchodzili. Nie chcieli tego przywiązania. Dobrze wiecie, czego oni chcieli. Ale ja się nie przejmuję. Nie będzie ten, to będzie inny. A twoja żona jaka była? Ładna? Nie. A jakie miała oczy? Nie pamiętam. A... biłeś ją? Po co miałbym bić? No, że brzydka. A czy to jej wina? Han.
Dlaczegoś tu przyszła? Bieda na mnie spadła. Chodźmy stąd. No mów, co to za bieda? Ojciec pani w mieście zachorował i oni chcą zaraz wyjechać. A ty? Ja nie chcę. Za nic stąd jechać nie chcę. Pawełku, zginę. A nie rusz. Nie rozstanę się z tobą. Nie rozstanę się z tobą. Nie puszczę, nie. Nie. Nie puszczę na biedę, na poniewierkę. Nie. Obierzemy się. Co? Nigdy mnie do żadnej tak nie ciągnęło, jak do ciebie. Pierwsza ty. Słuchaj, Franka, a będziesz żyć uczciwie i bez grzechu. Tata. Widzisz tam ten krzyż? Przysięgnij. No. Żenić się będę. Oj. To szczęść wam Boże. Spokojowo od tych państwa, co w placu mieszkają. Miastowa. Miastowa. A w czym rzecz? A w tym, że ona do ślubu się nie ma gdzie podziać, bo państwo do miasta wracają i żebyście ją tymczasem do siebie przyjęli. Ona tam w mieście sama zginie, bez dobrego słowa. Do zła ją pociągnie. Przejmiem, czemu nie? Ojej, jeszcze weselej będzie. Czy to tu miejsca nie ma, czy co? Więcej nie trzeba. Ja tam grosza nie duszę. Mam, to wydam. Na teatr, albo na cyrk, albo co jeszcze. Ludzi cukierkami poczęstuję. I patrzcie, co tu mam. Weźcie to ode mnie. Bierz. Pachnieć będziesz. Na co mi to?
A bierz, bierz, jak ci dają, bierz. A innego odzienia nie macie? W tym chodzić będziecie? Kupcie mi, co tam trzeba na wsi do chodzenia. To, co wynosicie. Moja złocieńka, brylantowa, no. Kupicie? Na co kupować? U mnie, chwała Bogu, wszystko jeszcze jest. Ja wam parę spódnic i na koszulę płótna dam. A jak będziecie chcieć tkać, to nauczę was i sama sobie natkacie, co wam będzie potrzeba. Dobra, Ulka, dobra. Daję, co potrzeba, potem się policzymy. I tkać ją naucz. Ona, biedna sierota, niczego nie umie. Tak, tak, sierota. To wasze? Moje, co? Czytacie? Czytam. W mieście każdy czyta. A to co? Zo, święte obrazki. Anioły? No pewnie, pewnie. Będą nam służyć w małżeństwie. A będą? Zesikało się. No i pięknie. Co ty wiesz? Już po mnie. Nie ma dawnej Franki. Jak dziecko. Nie wiadomo, kiedy się śmiejesz. Nie wiadomo, dlaczego płaczesz. Franka lepsza koszula cała niż dziurawa. No, Paweł teraz do miasta rzadko jeździ. Aha, on tylko z Franką w łóżku leży. Całują się, śmiechy i różne skoki wyprawiają. Zamknij! Come on.
teraz wytkajcie, już się dość napracowałam. Ucz się, ucz. No co, Paweł? Dobrze tobie teraz. Zadowolony jesteś, żeś się ożenił? Dlaczego chciałem, to i dostałem. No. A dlaczego nie gadałeś, jak jej chcesz? Może by się prędzej znalazła. Albo to ja wiedziałem. Jak dostałem, to się dowiedziałem. Ludzie powiadają, że się odmłodniał. Może i tak. A Ulena mówi, że Franka tkać nie chce. Nie nawykła. A i powodę nie widać, żeby chodziła? Nie musi. Najważniejsze, że jej zadowolony. Jesteś? Jestem, kumo. Życie mi odmieniła. Wszyscy już w polu, a ty jeszcze nie wstała. Mąż nie pozwala. Każe wypoczywać. Dość już się w życiu nacharowałam. A, dobry mąż. A dobry? A może by ty mnie mileńka kawałek słoninki dała? A weź sobie co chcesz. Na kuchni leży. Bóg zapłać, moja mileńka. Śliczna jesteś, mileńka moja. Pasie cieniutka, jak jaka panienka w gorsecie. A gdzie żeś ty gorset widziała, Marcelko? Całe życie we dworach służyłam. Wszystko widziała. No widzisz. A ja myślałam, że ty prosta chłopka. Chłopka to ja chłopka, ale nie prosta. Świat widziała, wielkich panów znała, zabawy, tańce. Mój Boże, że też niemieckiemu królewny się zechciało. Czy tobie nie nudno z tym prostym chłopem siedzieć? A może ci, mileńka, pozamiatać, posprzątać, co? Wynoś się! Kupiłaś cukierki? Nie, dostałam. W mieście. Jeden taki pan mówił do drugiego. Taki elegancki pan. Otrzel ma przystojna. Dał mi to. Byłaś u Bieldejewa? Boże, zapomniałam. Ty wiesz, że cyrkowcy przyjechali do miasta? Na Grackach wielką budę stawiają. Oddaj pieniądze. Znowu głupstwa ci w głowie. Drewno trzeba wykupić. Po Wielkiej Nocy budować zaczynam. Paweł. Co jest? A nic. Franka książki czyta. Każdy mógł zobaczyć. A dlaczego od tego czytania nie jest lepsza? Nic nie chce robić, krowy nie doi, nie tka. Słuchaj. Słuchaj, Paweł, ja ci mówię, przestań! Zostaw te widły, idź do baby! Idź do baby i naucz ją robić, rozumiesz? Bo nieszczęście wielkie z tego będzie! No ty nie rozumiesz, co ja mówię do ciebie! Cała wieś się z ciebie śmieje! Milcz! Będę milczeć! Milcz! Tak, milczeć mam! Będę milczała, jak ty zaczniesz coś robić! Wiem, co robię! Ja będę milczeć, rozumiesz? Za chłopani się ogląda! Wiem, co robię. Wiem, co robię. Jak komu w życiu źle, to zły. A jak dobrze, to dobry. Ona dobra jest.
czemu nic nie mówisz? A co mam mówić? Rzeka pewnie wyleje. W mieście tam do teatru poszła, albo na potańcówkę. No co zrobisz? Franka. Mhm. Pokaż mi, jak czytać. Co? Czytać mnie naucz. Kochany. A elementarz? Musimy kupić elementarz, do nauki jest potrzebny. U Szagala kupisz w mieście. Nie, teraz. Na książce mi pokaż. Test A. U. No. No. A. Paweł. Paweł, słyszysz? Coś trzasnęło, ktoś się do chaty dobija. Pawełku, zapal lampę, mój drogieńki. Zapal lampę. Czemuś sama nie zapaliła? Bałam się. Jak dziecko. Przeżegnaj się, śpi. Franka, a tobie nie wstyd, że twój sam krowy doi? Przecież to jest babska robota, a nie chłopska. A tobie co do tego? Nie tykaj nosa, gdzie cię nie proszą. Ja waszych chamskich robót nie robiłam i nie będę robić. Adieu! Ty mnie od chamów nie wyzywaj, bo już sama od nich gorsza była! Dziwka pani z miasta wielka! Wstydu zagroźlima! Aniusia, honoru zagroźlima! Wstydu żadnego! Dziwka skończona! Józek! Idź po te krowy tam! A jak tam, sąsiadko? Pomalutku. Jabłek chcecie? Jak tam moje jabłka? Smaczne. Ja cała taka. Śmiała jesteś. Ale moja baba lepsza. I młodsza. Bez obrazy, sąsiadko. A tam nieobraźliwa. Mnie się nawet podoba, że pan taki hardy, panie Aleksy. Mąż idzie. Dadam mu za te jabłka. A co to ja w niewoli? Dobry dzień, Aleksy. Szczęść Boże, ku mnie.
No to poszedł ja. Co ci tak śpieszno? Do swojej, do żony. Żony? A do nas z interesem? Jakim dam interesem? Żonka mnie jabłkami częstowała. Jabłkami? No to na zdrowie. Przysięgałaś? No to co? Odpowiadaj, przysięgałaś? A do grzechu cię nie wciągnęło? Aleksego nie polubiłaś? Ciebie, tylko mój Pawełku. Ciebie jedynego kocham. Mój najdroższy. Weź jeszcze to. I to. To. Mnie to już niepotrzebne. Wybierzesz i sprzedasz. Takie śliczności sama będę nosić. Nie masz lusterka? Ty się chcesz ze mną równać. Mnie już nie ma. Zabieraj się stąd. No już. Już cię nie ma. Szybko. O, ja ci zapomniała powiedzieć nowinę. Jakieś państwo z miasta pałac na lato najęli. Filip dostał od nich 6 rubli. Co mnie to obchodzi? I lokaja z sobą przywieźli. Młody, przystojny i delikatniutki jak panicz.
Niech pan wyjdzie, bo ktoś się zrobi z tym. A co, Kobycki? Słyszałem, że żonka to je przepadła. Uciekła, czy co? A może utopiła się? Czemu ty policji znać nie dajesz? My by dobrze poszukawszy i znaleźli. Czy tobie jej nie szkoda? Ładna kobietka przepada, a on nic. Ona nie uciekła. Ani się nie utopiła. Do familii swojej poszła. Do familii, tylko nie wiadomo, kiedy wróci. Tu nijakiej policji nie potrzeba. Ja dla niej policja. Znaczy się, ty pozwolenie jej dał. Dałem. No, kiedy tak, to mnie tu nie ma co robić. Pojechali. A ty język by mnie mocno trzymaj. Nic ona złego nie zrobiła. A jeśli już, to nie wam. Do rodziny poszła, pozwolenie dałem. Dobra, dobra. Paweł. Co tak siedzisz jak ten wartownik? Deszcz pada. Chodź do chaty. Jak do chaty pójdziesz, to ci coś o niej powiem. Toż to zimno u ciebie. Jadłeś ty to, czy nie jadłeś? Zaraz będzie ogień i wieczerza. Gdzie to ja podziała siatczyki? No są. Myślisz, że ja tego nie znam? Jak mój umarł, to tylko dzieci skonać mi nie dały. Dzieci trzeba było pilnować. A ja cię z tej paskudnej choroby wyleczę. Nie takie choroby ja leczyłam. Aleksy o niej wiadomość przywiózł. Ona nie do swoich poszła. Z lokajem tych państwa, co to latem w pałacu mieszkali, uciekła. A czy to ja w niewolę zaprzedała się, mówiła? Albo świat mi je miły? A pewnie przedtem nakradła się, co? Nie. Jeszcze swoje zostawiła. A tobie co? Pluj na szelmej. Żyj sobie. Jak dawniej, cichutko, spokojnie. Co tobie brakuje? Gorsze od tej biedy bywają. Od Karasiowi na wiosnę dwie krowy zdechły. Słuchasz ty mnie? Opowiadaj, jak to było. Lżej ci będzie. To wszystko moja wina. Niczyja, tylko moja. Oj, widzę, że ja już dzisiaj do niejakiego ładu z tobą nie dojdę. Kładź się spać. A ja tu przenocuję, bo choć ty zdurniał, zawsze mnie ciebie szkoda. Miłosierdzie i Ducha Świętego. Zdrowaś, Mario, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona. Dzisiaj zapomina.
Zapomina. No dobra. Zapomina. Wypluj to. Wypluj to. Wypluj to. Zmiłuj się. Stoj! Buty dla Szymonka. Bóg zapłać, Pawle. Ja tam nic nie mówię, ale z tym żytem do nowego chyba nie dotrwamy. Kupię w mieście. Niech cię Bóg błogosławi. Dobry z ciebie brat. Dobrze kopię. Teraz to już na pewno będzie córka. Na posag trzeba będzie odkładać. No. Pawła, poproszę cię na chrzestnego. Grosza mu nie brak, bo nieboszczyku Kobyckim zostało. Tam takie ludzkie tam gadanie. A macie. Nie ma on komu zostawić. A może jeszcze się ożeni. On?
Tyle czasu się już dręczy, czas mija i mija, on się wciąż dręczy. Chyba księdzem będzie. Nic, tylko tę książkę. Czytaj, czyta, czytaj, czyta, czyta, no. Czytaj, czyta. Jedyna korzyść z Franki, że go czytać nauczyła. Innych korzyści też było. Co, może nie? Jak mogę zostać, to dobrze. A jak nie, to zaraz sobie pójdę. Chrustu przynieś, drzwi zamknij. Chrzczony? Mhm. Oktawian. Co? Oktawian. Oktawian. Thank you.
jeszcze czemu. Chodź. Boża krówko. Oktawian. Nie trzeba. Dokuczy. Może okień rozpalić? Rozpalę. Może kartofli zagotować? Zagotuj. Wszystko w chacie na tym samym miejscu, jak było. Zupy ugotowałam, jeszcze ciepłe. Jak Tawian? Dobrze. Nadokazywał się i śpi. Chciałbyś wiedzieć, jak to było? Przydałoby się. Zakochałam się. Jak wariatka. W tym... lokaju. Tak. I rzucił. Pan jego za granicę wyjechał. Zabrał go ze sobą. Niby co tam miał ze mną robić? Rzucił. Zostałam z tym małym. Gdybyś wiedział. Tak strasznie ciężko było. Nawet myślałam... jakbyś mnie nie przyjął. Dziecko gdzieś pod progiem zostawię. A sama... chciałam się zabić. Zabić? Mam nawet truciznę. Widzisz? To straszny grzech. Tak. Tak. Tak, Pawełku. Thank you.
Czyjeż to? Moje. Kiedy Bóg dał? Kiedy dał, to dał. Franka wróciła. Wiem, ale to? Niczemu ona nie mówi. Jakie malusieńkie. Oj, szwagier, szwagier. Na co ci ten bękar? Ze wstydu ludziom na oczy nie będziesz mógł się pokazać. Ulitować się nad sierotą żaden wstyd. Niech będzie pochwalony. Na wieki. Hej! Jak się macie? Jak się macie? Ale was dawno nie widziałam. Stęskniłam się za wami. A tobie ulka dzieciaczek przez ten czas przybył. Uff. Ale Daniłko wyrósł. Ot. Widzicie, wróciłam. Franka, weź dziecko, idź do chaty, zrób obiad. Do miasteczka mam jechać. Żeby się ona była w przód, skręciła, zanim to wróciła. Znowu przez nią dnia spokojnego nie będzie. A i dzieciom jeszcze gotowa krzywdę zrobić. Aha, jak spróbuję. Marcelka? To ty szczęśliwa, Franka. Jakie to szczęście. Jezus Maria. Jezus Maria, gdyby mogła, zabiłabym ją jak sukę. Kogo? Ciągle mi stoi przed oczami. Kto, moja mileńka? A sama. Miłojca i syna. Co ty wygadujesz? Czy to prawda, że jak się człowiek wiesza, to wtedy wielki wiatr powstaje? A gadają. Jak jutro nie będzie Pawła, to przyjdę do ciebie i dasz mi słoninki, mileńka, dobrze? Dobrze, jutro. Przepraszam. Nie dawaj tyle, nie dawaj, będzie zły. On? On ci teraz na wszystko pozwala, tak jak i pierwszy. Tak. Dobry on. Mój Boże. Czego ja w życiu na takiego dobrego nie trafiła? Masz ci szczęście, Franka. Mam. On taki dobry. Gdybym teraz chciała, nie ucieknę przed tą jego dobrocią. Muszę mu już służyć. Wiesz? Ja mu teraz służę. Wszystko robię. Wszystko. Tak trzeba. Przecież jeszcze żyję. Nie jestem stara. No i nie taka młoda, mileńka. Gdybym tylko chciała. Pewnie, pewnie. Ładny. Daniuko. A może ja mu szepnę, co ty o nim mówiła? Co? Że ładny. Masz. Bóg zapłać, moja mileńka. Bio! Daniuka,
A ty po co? Przeszkadzać nam tylko będziesz. Weź ją, niech się uczy. A, się nauczy. No, już. Gdzie byłeś? Moja rzecz. Obiad zrobiłeś? Nie. Masz dać mi jeść. Rozkazujesz? Daj jeść. Tak ma być. A ja nie twoja sługa. Ja choć zwariowałam i wyszłam za ciebie, to w porównaniu z tobą jestem pani. Księżna, królowa. Tyś mi powinien służyć i pył przed moimi nogami zamiatać. Może by mi zamiatał. Ale na to trzeba zasłużyć. Trzeba, żebyś tego była warta. A co, nie jestem? Patrz na mnie. No patrz. Daj jeść. Nie ma. To zagotuj. Ot, czytanie. Śliczne czytanie. Gnój tobie wozić, a nie książki czytać. Przestaniesz czy nie? Oddaj. Czytać mu się zachciało. Oddaj. Hrabia, rabin żydowski. Oddaj. Nie oddaj. Oddaj. Moja, moja! Jak zechce, to spalę, ja wie! Helka. Opamiętaj się. Przecież przysięgałaś. Przy krzyżu. W kościele raz drugi. Nic ci złego nie zrobiłem. Za co tak mnie męczysz? Masz tu swojego bękarta! Z podwozu go wyniosłam. Spod samiotynkiego wozu. Jak żeś go se zrobiła, to se go pilnuj! Suka, nie matka! Zaduszę! Zabijam! Kogo nie zabijesz! Opamiętaj się! Tato! Nie rusz mego dziecka, słyszysz? To moje dziecko! Pańskie dziecko! Idę. Jak wrócę, jedzenie ma być. To są dla siebie, jak rodzony brat był! Na rękach się nosił! Dobroci i rozumu uczył! A tyś jego żonkę, ty! Postaw! Wam! Postaw! Żeby tu więcej twoja noga nie powstała! Ty! A ty żadnego prawa nie masz, dziecka łby wywalać! Tak ona moja, jak i twoja! Przez ciebie piorun boski tę chatę spali! Oj, Paweł, Paweł, chrzty się na nas, nie gniewaj! Co tu się dzieje? Z Franką się zadał. Filip! Zamilcz, nie mówisz nic! Filip! Dobra, dobra, niech wie. Widziałeś? Widziałem. Pawełku, to nieprawda.
Ty tu zostaniesz. Z nim. Zobaczycie. Zobaczycie, wszyscy zobaczycie. Ja was nauczę ludzi szanować. Ojciec w kancelarii służył. Wszystkich was na Sybir ześlał. Za moje krzywdy. Na katorgę. Zobaczycie. Na katorgę. Uff. Maleńki Boże, podła matko. Spokojnie, matko. Mamy okno. Przepraszam. Przepraszam cię. Przepraszam cię. Przepraszam. Przepraszam cię. Pieniędzy jej dam i z chaty wyprawię. Paweł, tak nie można. Dam. A dom chciałem budować. Nie mogę. Nie mogę jej wypędzić. Na zatracenie. Ona się jeszcze opamięta. Na pewno. Jest co jeść? Zawsze dobry był, a teraz taki zły. Już on mnie nigdy bić nie będzie. No to i dobrze, uspokój się. Już ja mu tak zrobiła. Co ty mu zrobiła? Potrułam. Paweł, otruty jesteś. Ona cię otruła. Tak, żonka twoja otruła cię. Do jedzenia trucizny wsypała. Jad ty dziś co? Co ty jadłeś? Krupnik. Gdzie ten krupnik? To ten krupnik?
córka ty. Aha, jest. Na Sybir pójdziesz. Frank. Ty nigdy nie kłamałaś. To prawda. Prawda. Nie gniewaj się, szwagier, ale zaraz będzie to mundurowi i zabierze to szelmę. Gdzie ty? To ten Krupnik? Tak, tak, ten zatruty. Otruła go. Ale dlaczego? Ano... Innego miała, chciała się wydać. Ze złości to wszystko, ze złego serca. No złe jej ktoś zadał. I bicie nie pomagało. Znaczy się ten Krupnik. Tak, tak, ten, ten pani urjadnik. No to na rozgrzewkę. Ha, na rozgrzewkę. No, odziewaj się. Na spacer pójdziesz. No, dawaj na drugą nogę. Ot, nie myślał ja dzisiaj z ładną kobietą nocny spacer odbywać. Jak kto ma szczęście, to ma. Do urzędu za późno ją wieść, przenocuje u mnie ptaszyna. Tak, tak, to najważniejsze, pani urjadnik, tak. A to na tę trzecią nóżkę. Na trzecią nóżkę. No, idziemy. Zaraz. Co się męczysz? Przecież ja ci pomogę. Paweł, słyszysz? Bóg zapłać. Idź już.
przyszła. Przysięgałem, że cię do śmierci nie opuszczę. Żyję przecież. To i nie opuszczam. Jutro już pójdę na rzekę. Co się stało? Boję się. Czego? Siebie. Siebie się boję. Franka, zapomnij. Ja zapomniałem. Żyj jak dawniej. Ja już wiem. Wesołość nie grzech. Bądź dla niego łaskaw. Tak jak dla mnie byłeś. On niczemu nie winien.
Franka.